Аптаах кынаттар Былыр-былыр Сардаана диэн кыыс күлэдьии барбыт. Киниэхэ Эрчим диэн уол кэлбит. Уол кыыһы таптаабыт, Эрчим кынаттаах эбит. Биирдэ кини көтө сырыттаҕына, кынаттара эмискэ түһэн хаалбыттар. Уол кынатын көрдүү барбыт уонна сэркээн сэһээни көрсүбүт. Сэркээн сэһээн, эн мин кынаппым көрбүтүн дуо? Суох көрбөтөҕүм, аллараа дойдуга баар буолуо. Эрчим куттана-куттана аллараа дойдуга барбыт. Онно абааһылар олороллор эбит. Эһиги мин кынаппым көрбүккүт дуо? Суох, манна түспэтэҕэ, Үөһэ дойдуга баар, онно айыылаттан көрдө, кинилэр бииһиттээҕэр күүстээхтэр. Үөһэ дойдуга үрүн аар тойон олорор. Эн мин кынаппам көрбүтүн дуо? Эн кынатым миэхэ баар. Уол наһаа үөрбүт уонна кынатын кэппит. Эрчим орто дойдуга Сардаанаҕа көтөн кэлбит. Сыбаайба оҕорбуттар уонна наһаа үчүгэйдик олорбуттар. Манан мин остуоруйам бүттэ.